Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda kukulandirani mpulogalamu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Namondwe wa Freddy waononga kwambiri mdziko muno. Anthu opitirira 300 pakadali pano atisiya, ena ochulukanso kwambiri akusowa. Anthu ambiri athamangira ma camping sites kupeza thandizo, chakudya komanso malo ogona. Kodi boma likuti bwanji pa zonsezi? Ndawayitana mneneri wa boma komanso amene ndi nduna yathu wazofalitsa nkhani, olemekezeka bambo Moses Kunkuyu, kuti atifotokozere kuti boma likuti bwanji pa zonsezi. Inu aKunkuyu, ndikulandireni. In a very difficult circumstances, sitimakumana chonchi, sitimakumana chonchi. Nthawi zambiri tikakumana timaseka, koma kuseka kukukanika. Zona. Kunjaku kuli bwanji? How big ndi vuto limene latigwera mukamaona kubomako? Choyambirira ndithokoze kuti mwatipatsanso mpata kuti tikhoza kufotokozera za pamene tili ngati boma ndi nkhani imene yatigwera ya namondwe uyu. Koma kuyankha funso lanu Koma mwina musanayankhe funso limenelo, Chabwino. ndimafuna ndinene on the onset kuti ngakhale tikulira, sikuti tilephera kufunsa mafunso. Pakhala mafunso ena pano amphamvu, simwano, koma we just want to get to the bottom of issues. Ndemwina ndiyambirire ndi pamene mwabweranso, Chabwino. kunena kuti chimene mungafunse chilichonse chimenecho chili choti Amalawi afuna adziwe, chimenecho chiyankhidwa. Ngati palibe yankho, ndikuwuzani kuti yankholo palibe, koma ndikupezerani yankholo kuti Amalawi alilandire. Komanso ndinene kuti zotiuza kuti ife pamene mukhala tili mwandipatsa mwandiloza ndi futi. Hayi. Kuti ndikufunsani mafunso zimenezo ndezoti muchitezo. Oh, chabwino. Chimenecho ndikutsimikizireni, mtsogoleri, mwina tisadayambe program iyi, kulowa mkatikati, ndimakupatsani nacho ulemu. Chimenechocho mumalandira nacho ulemu, chimathandizira one kuti ngakhale program yanu anthu adzikhala nayo chidwi, komanso chimathandizira kuti anthu adziwe kuti kodi mukuthandizira bwanji pofuna kuti anthu ayankhule zinthu. So ine chimenecho ndimakuyamikira nacho, ndipo ndimakhulupirira kuti ambiri amakuyamikira nacho. Pena mukatilasa zedi tikamva kuwawa, sitamva kuwawa wanthu, koma mukamalasa zedi pali pachoona, zimakhala zinthu kuti ukapita ku nyumba umakhala pansi nkuti andilasa koma amanena zoona. Nde timakupemphererani. Ah, chabwino. Nkhani ya Ndi vuto lalikulu bwanji limene latigwerali? Vutoli ndi lalikulu kwambiri, ndipo Chichewa chimene chingafotokoze chenicheni palibe, chifukwa chakuti atakhala kuti nkhale watisiya ndi munthu mmodzi, ndi vuto lalikulu ku banja komanso ku community imeneyo. Koma as of last night mmene timapereka ripoti imene ili apa, imene yatulutsidwa 9 p.m. usiku, nkuti anthu amene ataya miyoyo alipo 438. Tafika ku 438 so. 438 people have lost their lives, kutanthauza kuti ena bambo awo wapita, mayi wawo wapita, ena banja lonse kuchilobwe, ku banja lonse kupita. Anthu ataya miyoyo ochuluka. 438 ndi amene atisiya, kuchokera pa update ya dzana anali 326, kusonyeza kuti nkudzonjezera 112 within 24 hours. Sitikudziwa pano kuti ukamba pano kuti kodi ku Three Ways afukula mitembo ingati, kuchilobwe. Atachita ufukula, achita ufukula. Panopo zimadetsa nkhawa tikamafukulamo kuti tikoka bwinobwino kuti munthu thupi lili bwino. Ezona, because it's been days now. And kuti mwaona anyamata amene akangalika aja timati adzukulu, udzukulu wake wapanopo sadaonenso. People should go pamanja pomwe pa Three Ways, muchilobo momwemo, apite pa Mkando pomwepo, aone mitembo mmene ikutoledwera ngati kuti kunachitika chitopa cha nkhuku. So the problem is really big. Si zimene tikumaona m'masomo. A President ndaonapo ine akupukuta misozi m'maso upon seeing mitembo yasanjidwa 21. Pa 21 imeneyo 7 ena atenga akayika mmakwawo, koma kuti 21 iyi tilire pamodzi, it was a very sad scene. So kuyankha funso lanu, Vuto limene latigwera ngati Malawi ndi vuto lalikulu. Panopo tikuyankhula, anthu ali mmatenti, kumene chakudya chake kuti muchione nchosati mungachipange imagine ndi chakudya. It's just being called food because sichiwapha. Ndifaka kuchitenga nkumayika m'mimba mwawo ifo kuti sichiwapha, koma otherwise inuyo simungaone mbale ya chimene akudya nkumati akuti zakudya izi akudya wanthu. Zinthu sizili bwino, so ndi vuto lalikulu kwambiri. Warnings ya vuto limeneli lidabwera tikamayankhula nawo azanyengo kuti 2 weeks adakupatsani warning kuboma, kukubwera mphepo, kukubwera mvula, ndipo ikuoneka kuti iwononga kwambiri, yaononga ku Madagascar. Munayitenga serious bwanji inuyo ngati akuboma warning imene inachokera ku meteorological services? Warning imene itabwera, aboma adaperekanso chimodzimodzi warning yomweyo kwa anthu onse amene anali m'madera okuti ndi achiopsezo. Pali madera ena amene chiopsezo sichachikhalire, mwina sichimagwamo chiopsezo imene chaka ndi chaka, mvula zimene zimakhalapo zija, koma uthenga umenewo unapita kuphatikiza dziko lonse lino. Timadziwa zimenezo, koma kuti chatikhalira chizolowezi kuti uthenga wa warning ngati zimene timati akapereka warning ija mwina sizinandigwere ineyo, umati amwena izi zinzanthu akuchikwawo ndi kunsanje. Pamenepo pa nkhani yopanga heed to warning, muone ma figures a anthu amene apangidwa displace ku Lower Shire ndi ochuluka momafuna kufanana ndi anthu amene apangidwa displace ku Mulanje ndi kuThyolo. Koma mukaona imfa zimene zachitika, muona kuti kumulanje kuja anthu akupitirira 100. Figure yopangidwa displace yofanana ndi yomweyo kuchikwawa ndi kunsanje, anthu amwalira 5. Chifukwa chakuti chani? Akuchikwawa aja ma warning wa amawamva, ndipo akawamva, nkhale timati anthu awa ngokakamira, kukakamira chomakhalako kuti ikatha mvula ija akubwereranso m'malo muja. Koma powauza kuti kukubwera madzi, anthu amene aja pano adachenjera, amathawa, amafutuka. Ndi chifukwa muona kuti kumene kuja amene yawapezerera mvulayi ndi kuwakokolola ndi ocheperako. Koma kumtunda kuno, kumene mwina sitidachitenge kukhala kuti chimatigweragwera, muja zachitikira ku Chilobwe, zachitikira ku Three Ways, zachitikira mu Ndirandemo, ndizomvetsa chisoni chifukwa chakuti warning iyo inabwera koma sitinayitsatire. Kuti muonenso china chokuti anthu amu urban amene warning iyi mwina imabwera mu njira zosiyanasiyana kusiyana ndi akumudzi odikira chibwere chimawa mawa chidzalengeze, koma anthu a mtawuni amaona pa intaneti, amaona pa foni, amamva pa radio, amaona pa TV. Anthu amene nkukhalabe kunyumba osasamuka. Munanyamuka warning mukuyidziwa, kumalowera ku Doha. Yes. President anakakhala kumene kuja 14 days, kumachitano kuchita kubwedeza kuti abale muli kuti. Do you think you could have done better ngati boma? Muitsatire program. Tikanena zokuti kuli warning yoti kukhonza kuchitika chinthu choopsa chotero, sizikutanthauza kuti chinthu chichitika ndipo chikuononga mwa mtundu umenewo, koma pali kuthekera kokuti chichitika ndipo chikhonza kukhala ndi kuononga. Ndiye mukhale ndi system in place imene system imene ngakhale inuyo palibe igwire ntchito ndipo anthu asamalike. So muona kuti a president amene akagwira ntchito za kumene kuja ngati mtsogoleri wa LDCs, a president atamaliza kumene kuja mmene zimatigwera izi, a president ali ku South Africa, tikunena zokuti akubwerera pa 14. Ku South Africa amakatani? Mpaka lero simukamba zimene a President Chakwera amakachita ku South Africa. Ndiye mukaona ma program kala chapangidwa record pa SABC ya program ija, mukayitsatira ikufotokoza chilichonse. So he went to South Africa kukachita record program pa No. SABC. SABC apanga record program ataona kuti president wabwera ndipo anadzakumana ndi atsogoleri a dziko lino. Mutakumana We haven't seen any pictures. We haven't seen any ndi pictures. Zimene ndikukuwuzani panozi kuti atsogoleri amakhala ndi ma private meetings. Atsogoleri amakhala ndi ma private mdziko munomo la Malawi lino. Kumabwera mtsogoleri wa dziko lina kulowa ku State House kuja, inu kusadziwa, atolankhani akwawo kusadziwa, nkubwerera kumapita koma akambirana. Lerolo mutaona mmene ikubwerera aid, tikuthandizidwa, kaena atipatsa ndege zitithandize, simudaone mtsogoleri aliyense atanyamuka nkupita kukapempha ndege zija. Koma anthu akuluakuluwa amayankhulana, akayankhulana amathandizana. A president anayima ku South Africa, apanga ma meetings awo, a SABC nkuona kuti okay, mwamaliza izi, koma tabwerani, timafuna tikufunseni kodi mafunso. So imeneyo yakuti anayimiranji South Africa, ma details ake akafika pa nthawi kuti atuluke ndi kutulutsirani. So you don't have details mpaka pano? No, ma details ameneyo ndikhoza kukhala nawo, koma ngosati nditulutse pa nthawi ino. Nthawi imene amanyamuka kupita ku South Africa nkuti kuno mawawa atayamba? Ayi, tsopano Mawawa atayamba kuno, kuti mitambo itakunga. Mukaona Mitambo imene akunga iyi, tisanene kuti ndi inali mwachilendo. Sinakunge kuti mitambo iyi ikuoneka kuti ikamatere imaliza ndi mvula yopha anthu, ngakhale kuti timadziwa kuti warning iyo yabwera, koma kuti mawawa amenewo ndi mitamboyo zachitikapo mbuyo monsemo. So sitinakanena zokuti a President apapa zija mmati mukambe ndi awo zija tasiyani chifukwa mawawa ayamba. Koma nkhani ndi reacting to the damage, kuti damage yachite, because a President adakhala pano nkunena zokuti mvula yayamba ikuononga. Chimene akachita nchongolamula anyamata awo, "Gwirani ntchito izi, ntchito izi." Chimene adachipanga nkhala ali ku South Africa, he did the same thing. Yeah, but akadabwera ku South Africa mofulumirirako. Tsono kufulumirirako kumeneko ukaona ndi Chifukwa aku Mozambiki adachoka ku msonkhano kuthamangira mavuto amene apo kumene. We have seen atsogoleri akuchita cut their trips kuti adzachite attend nthawi imene ku South Africa kudali mpaka pano kuli mavuto amagetsi. Koma at some point zinafika pamkilengire, President Ramaphosa anachoka ku United Kingdom kuthamangira kumudzi. Kutero Anyusi achitothawa msonkhano kuthamangira kumudzi. Kunoko sizidali za serious kuti akadachoka ku South Africa kuthamangira kuno. Titati tiwerengere masiku aja, tsiku limene a President achoka ku Qatar kubwera ku South Africa kunoko kuti angochita mitamboyo, kudzafika tsiku lakuti we have been hit, which was ngati lero, timanena zoti a President akubwera with the next available flight, and that is what happened. Titapangidwa hit kuno, ndege imene alipo yokuti ipezeka, ndege yokuti ikhoza kukweredwa nkumabwerera, ndi ndege imeneyo imene President anakwera nkumabwera, kusonyeza kuti panalibe njira ina iliyonse kuti anakathamanga mwa mtundu wanji. Yeah, koma the South Africa visit, it's not making sense to me. No, it will And I think our viewers also, why the president decided kupita ku South Africa from Doha, it's not making sense. Now I will also tell you this. A President sikuti kupita ku South Africa inali detour. A President ticket yawo kuyambira kuno inali kuti anakwera kuno via South Africa, stopped there for some hours, nkumapitilira kupita ku Doha chifukwa cha ma connections imene ali. Pobwerera, the itinerary was the same, kuti akwera ndege ku Doha, abwera ku South Africa, from there akwera Hours, hours, hours. Yes. But this time was not hours. It was days. What I am saying is those 2 days, what I am saying is sikuti panali cost yapadera kapena detouring kuti adachoka uko anapita kwakuti, ayi. Anali munjira imene pena imapa ndi munjira imene yochokera ku Qatar, the same route that he would have taken either way. But you are also saying kuti popita he spent hours, not days. Spending hours yo for your connecting time ya ndege. Pobwerapo sikuti stopping for those 2 days was not by design. It was by design. Tikamabwerera sitikapitilira tsiku lomweli chifukwa choti ndizoti ndichite for a day in South Zimene mpaka pano simukunena. Zimene ndikukuwuzani kuti zilipo zimene zimachitika zambiri. Presidents do meet, amakumana. Nkhale ine ya President akhoza ndituma kuti pita wakumana ndi nduna ya information ya dziko lakuti, zimwe apange kumeneko usauze aliyense, udzauzeni. That happens. So ma president amakumana, ndipo zimene sizachilendo in this country. As I said, timalandira ma president amaiko ena aliyense usadziwa. Zimenezo tizizilemekeza choncho, kuti pokhapokha zimene akukambirana nazo mu mtima mwawo azidziwa kuti ndikukambirana ndi awo zokomera Malawi. If it's in the best interest of Malawians, a President zimenezo adzizipanga, koma zikhale zokomera Amalawi. What is conspicuously missing pa nkhani ya mavuto amene atibwerawa, it's the absence ya a vice president. What we are told nkuti a vice president adafuna atabwera a President ali ku South Africa, mavuto atibwera ngati lero mamawa wake, akuti magalimoto adafola kuti a vice president afuna abwere ku southern region. What we are told, and I wanted to confirm with you, adayimitsidwa kuti musapite, a President akubwera mawa, akaona okha zovutazo. Zimene zidachitika kapena sizidachitika, Minister Kunkuyu? Ndikuwuzeni moopa Chauta, zimenezi ndikumva panopo pamene muyankhula. I'm hearing this for the first time mmene muyankhula iliyo. Ndati moopa Chauta kwambiri, I'm saying kuti zoona zenizeni, I'm hearing this for the first time mmene mwanena iliyomo kuti magalimoto adasanjana, the VP wanted to visit the That's what we are hearing. You are privileged to hear that. Muli ndi mwina mpata umeneyo. Ineyo mpata umeneyo sindakhale nawo. I haven't had that privilege kudziwa nawo zimenezo, koma I'm hearing that from you. So why is the vice president missing in all this? Nawo chimenecho, popeza kuti ndine nduna ya boma yofalitsa nkhani, muboma mmene mukuntundako kuli the presidency, kumene kuli a president ndi a vice president. Zimenezo ndiye kuti ndifunse ngati pali chifukwa china chimene the vice president is not going where the victims are. We have seen amayi a vice president akumakapereka zinthu zosiyanasiyana. That's why ndikufunsa kuti is the vice president omangidwa kuti sangathe kutuluka ndikukumana ndi anthu ndikuwapepesa? That's where my question is coming. Mmene ilili crisis iyi, mmene ilili crisis iyi, a president anena kuti operation yakupanga respond to this whole thing ikhale operation tigwirane manja. Kugwirana manja kumeneko, ananenanso dzulo, sitikuyang'ana kuti dzanja ndagwirali ndi la wampingo wanji, kapena ndagwirana dzanja ndi wachipani chanji, kapena ndagwirana dzanja ndi munthu amene amapanga zotani, ayi, ndi a wina aliyense. So sipangakhale cha nzeru china chiliyonse kuletsa kuti koma iwo sakayendera anthu amene avulala. Taona president akuyenda, taona a leader of opposition akuyenda, taona former president akuyenda, taona president azipani zina olemekezeka Chihana akuyenda, olemekezeka osiyanasiyana azipani zosiyanasiyana. Taona amipingo, mipingo ya Chikhristu, CCAP, Seventh Day, Roman Catholic, taona achisilamu akuyenda. Palibe amene anganene zokuti koma uyekha asayende, ndiye kuti sichimalawiso ayi. So pomaliza nkhani imeneyi, vice president siomangidwa kuti akhoza kutuluka ndi kukakumana ndi wanthu? Operation tigwirane manja njawina aliyense, njawina aliyense. Including, including the vice president? Tati wina aliyense waku Malawi kuno, nkhale wakunja kwa dziko lino, wina aliyense akhoza kunyamula kaya ndi zakudya zake namphika nakapatsa anthu. No, ndikuyankhulano ngati boma kuti monga mmene akuchitira, mmene mukuchitira inu, mukumayenda, tinakuonani kuChikwawa, kuMulanje, kuti aChimwendo ndena otero. Why haven't we seen the vice No, president? Now you're talking of the vice president as an office, kapena kuli office, komanso ukhoza kukhala the vice president as an individual. Zimenezi zimene ndikuyenda ine nda president, nkutheka kuti pena ndikuyenda ngati nduna yawo ya information, kuti mwina pena tizigawana information kamene tikugawayi, komanso pena ngati mene akuyenderanso aChimwendo, akuyenda ngati nduna ya local government imene ikukhudzika ndi zimene zikuchitika m'makonsolo omwe. Anduna za health akuyenda ngati nduna ya health kukayendera anthu amene avutikira mzipatala. Komanso anthu ufe tili pali kuyendanso ngati ifeyo as individuals. So pawiri pamenepo, mbali zonse zinzomasuka. Tikhoza kuyenda as ministers, we can also go as individuals. In fact, mwamva nduna zina anena zoti, "Ah, ineyo koma salary yanga ndipereka." Ena apereka yawo, ena sadapereka. Kodi inu mwapereka kale? Kupereka ya salary? Eh. Yeah, so Imwapereka kale? Azikhala apereka, imwapereka kale? Namva ena ake akunena kuti ati ndisamayankhule mofatsirira pa program. Eh, ndadzamva. Sono musamatiseketseso, tukamba zavutwa. Iya, ayi, kodi nanga mumavuto mundiye ingokhala ndiwingana. Ayi, tsono salaryyo ili mpangapo imene timagawira. Komanso nzanu ne nditi ndilawe mwezi So ndimwe kodi nanga si oloyo azikhalewo ndinu, si njoyamba kumene? Ayi, koma nanga siyo ngati topo akuchokera pa uphungu pa. Oh, chabwino. Koma ayi, pali njira zambiri zimene tikugwira nawo manja a president. Zinazo aliyense umasankha wekha kuti uzichite mwa mtundu wanji, uonetsere. So ndimafuna kuti timalize, tilowe ku nkhani ina. Chabwino. I'm asking this question because kunjako zokambakamba zikuchuluka and the absence ya a vice president pa nkhani ngati zimenezi zikubweretsa zokambakamba. So ndimafuna ndimalize kunena kuti he's at liberty kutuluka kukakumana ndi anthu ngati munthu komanso ngati vice president. Zimenezozo na tikatengera ndi mmene agwirira ntchito a President Lazarus Chakwera, mmene akunena zokuti aliyense atigwire manja, tithandizane ndi anthuwa, akuyamikira nkhale chimene wachita otsutsa boma. Ndiye ngati angayamikire chimene wachita otsutsa boma, akalephera kuyamikira chimene chingabwere ndi vice president wawo? You want to be on record kuti boma lanu kapena kaya ndi a president, kaya ndi wina wake, sadayimitse a vice president kutuluka Kuyambira kuyambirira kuja. kutuluka kukakumana ndi wanthu? Kuyambirira kuja ndakuyankhani kuti chimene inu munamvacho ine sindinachimve. Ndikumvera kwa inu, kusonyeza kuti nkhani yonseyo kuti pali chiletso china chilichonse. Sindikuti pali chiletso, ndikufunsa kuti inenso sikuti ndili ndi information yokwanira, but I wanted to bring to Koma you. chimene chocho tichinene kuti palibe. Palibe, chifukwa chakuti inu ndine sitidamve. Zoona zenizenizo, manga simunamve kanthu kenikeni, mwangozimvera chakumundumu. Zimenezo zamdera mdera. Akhonza kunyamuka. Koma ndi ntchito yanga kuti zamdera mderazo Very correct. ndizibweretse kwa inu Very correct. kuti inu muchite confirm kapena ayi. Ndene ndikhoza kuwuzani pano kuti chiletso chimenecho kulibe. Tidakonzekera bwanji ngati dziko? Munakamba I'm talking now about infrastructure. Chabwino. Ku Mozambiki, kuchifukwa mavuto amene amakumana nawo, akuoneka kuti they are maturing, akumayika zinthu m'malo mwake kuti anthu ambiri asawonongeke, katundu asawonongeke. Ifeyo zikuoneka ngati kuti tilibe zipangizo zokwanira. Vuto ndi chani? Ineyo ndiyamike kuti mwafunsa funso limenelo. And funso limeneli, mukati ifeyo tilibe zipangizo zokwanira, ndikuti Mmalawi aliyense atitenge kuti ifeyo ndi ifeyo Amalawi ife, not kuti awo amene akutitsogolera kapena awo amene ali mu ofisi yakuti yakuti, koma ifeyo tilibe zinthu zimene tidakatha kukhala nazozo. I will give examples. Tinayesera kuti tikhale ndi ma dyke aja adziteteza madzi kuti asafike kumalo kumene kumakhala anthu. Koma taonani, ma dyke aja adamangidwa mwa mtundu wanji? Look at the corruption that went into ma dyke amene aja. Nkukhala zinthu zonkhangala ngonjika fumbi limene madzi akabwera akhoza kudzisesa ndizo zomwezo. Koma kunapita ndalama zambirimbiri. Anthu adaba ndalama zimenezi. Are those Zama dyke? Zama dyke. Anthu adaba ndalama zimenezi. Palibe amene ali kundende. People stole that money. Then panali nthawi ndzika pakuti panopo anthu ena amwalira chifukwa chakuti madzi akuyenda anesera kukwera mitengo, anesera mtengo uja ufupika nkulumphira pa denga la nyumba. Kulumphira pa denga la nyumba, ena nkukwera pamwamba pa filling station. You can imagine kuti canopy ya filling station ija itali bwanji? Itali, yeah. Nkupezeka anthu ali pamwamba pa chimene chija, nkumaona madzi awo akubwera, getting to that top ya chinthu chija, nkulakalaka kuti ndani angabwere ndi chingwe, mwina atikoke pano. Chingwe chimenechi sichobwera ndi osambira, nchodikira kuti abwera ka helicopter kauluka kadzatiulotsa pano. Koma kuti ifeyo kumalawi zimenezi tili nazo? Kuti mesa mdziko muno tidali ndi ma helicopter? Mafunso amenewo tidzifunsana kawiri kawiri kuti kodi timati tikaona ka budget kokuti ayi, izi timati adzikapanga ma test run ama helicopters, timati afuna adzikasewera, ati afuna adzikaphunzitsana kulumpha mu ndege, mupeza kuti ndege zija mwina service yosakhala bwino, nkumangotambala. Yeah, but chaka ndi chaka timapereka ndalama ku Minister of Defense, ku MDF. Nkhani ngati zimenezi, amene angaziyankhe bwino ndiwo aja. Koma chimene mungadziwe nchakuti tapezeka mu nyengo imeneja zipangizo zimenezo tilibe pa nthawi yake kuti zikhoza kuthandiza. Tiyankhula pa They haven't been maintained. Probably wina adadya ndalama za maintenance. Zimenezo nkutheka. Kutheka, eh. Kumeneko. Kumeneko wekuchi? Kumeneko asilikali. Kuboma aku. Yeah. Kuboma. Asirikaliko. Chifukwa chakuti mwanena inu kuti timapanga approve budget. That's right. Ndi budget ikapangidwa approve, wapatsa, simudzamva paonena zokuti munagula zipolopolo zingati. Imene ija malinga ndi malamulo aja imaunikiridwa chakuseri. It's like kumuuza mzimayi kuti, "Amayi, madzulo ano tikukadya ku hotelo, ndiye mutchene." Koma iwenzi bambo sudamgulire mzimayiyo zotchenera. Ayi, penepo poyalakwika. Yalakwika. Kuti kumuja mupanga pass budget, ndoti zotchenera mwagula, mwawapatsa ndalama kuti tsano ndi zimenezi, munalembamo kuti mugulamonso dzitenje amayi, zimenezi ndiye mwawapatsa. Koma nopopita kokadya kuja, mukuona ubwera atavala zinthu zina zina, kuti, "Amayi, tinene zokuti paja munalemba kuti mufuna dzilondo, ndiye tinakupatsani ndalama." Ndiye ndalamazo mwakagula chani tsono? Chifukwa timayembekezera kuti So vuto lili pati? Ayi, vuto limene lolo, tifunsana dzikamatha dzimalipoti muchanena president muja, muamvetsetse kuti tikhala tifunsana mafunso. Mafunso ena adzikhala amenewo kuti kodi simudabwere bwanji kudzapanga zakuti zakuti? Fa president panopo ndiyankhula pano agundika, apempha ndege zimene zikubwera mdziko muno. Tikamatha tsiku la lero, tikhala tili ma helicopter zokwana 5 amene akhoza kugwira ntchito. Amanena kuti sitidaulutse ma helicopter chifukwa the weather was not conducive. Minister of Defense amuleka njala Mkandawire, inu mukunena kuti zinthuzo zili pansi chifukwa they haven't been maintained. Chichewa chimenecho ndiye kuti mukabwereza simuchipeza chite kwa ine. Oh, Zili pansi, they haven't been maintained. Oh, okay. Ayi. What did you say? Ndanena kuti kumeneko aine akewo mabajeti amapatsidwa, koma zili ndi iwowo kuti kodi nkhani ya mabajetiwa kuti kodi akhoza tsopano kuwulutsa nkudzatigwirira ntchito imeneyi. It's up to them. Sizidaoneke ngakhale mmene kwa iramu sizidaoneke. Kusaoneka kumeneko nkutheka pa nthawi imeneja we can go by the explanation of the responsible minister kunena zoti weather sinali bwino, koma beyond those days when the skies have now cleared, Sizikuoneka. Likhoza nobwera funso limene lokuti kodi sizikuoneka chifukwa chifukwa chiyani? Chifukwa aja amene anakwera pa denga la filling station sadalandire thandizo chifukwa the weather was not conducive That's enough. right. Koma kwayera tsopano, as I'm speaking, ku Fatima people are still stuck. Zimenezo ndizoona. Anthu panoponso amene angapezeke kuti adakali m'madzi muja, mwina tidzingoyamika Chauta kuti wasamalira mwapaderadera. Koma chimene ndimafuna kunena payamba paja, ndimakamba zokuti anthu kukwera pamwamba pa ma rooftop, kunali kuti anthu apita ndi madzi ali mkati momwe yembekezero mwina aona wina nawo aponyera chingwe. That's right, yeah. Zimene zija ifeyo ngati Malawi mbuyomu tidapangapo ku Mozambiki, kutumiza ma helicopters athu kupititsa ku Mozambiki. Dziko lonseli nkutombera m'manja, the whole African continent nkutombera m'manja, koma asilikali aku Malawi zimene akachita ku Mozambiki kutetezana. Ifeyo today zimene zija sizidachitike. Mafunso amene mufunsa inu alipo amene ali nawo ambiri mafunso ayo, koma president anazoti afunsa mafunso amenewo kumapeto. So ma helicopter tili nawo kapena tilibe? As we are speaking now, ifeyo chimene information imene ndapeza lero mama wa lero That's right. ndiyakuti pakutha pa tsiku la lero tipezeke ndi ma helicopter 5. Awiri amenewa ndi athu, atatuwa ndi amene a president apempha kuchokera kwina, ndipo tikunena pano akufika mdziko muno. Tichite break pang'ono, tibweranso ndi inu posachedwapo. Ngati mwangotipeza kumene, ndi program ya Times Exclusive. Ndi the Honorable Moses Kunkuyu, tikulankhulana pano the state of affairs in as far as Cyclone Freddy is concerned, the level of preparedness and what next, ndiye nkhani imene tikukambirana pano. Tibweranso posachedwa. Pakutipatsira programu iyi madzulo ano ndi a Rainbow Paints. Wow. I think Cape Beach looks amazing on that wall. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mukuonera program ya Times Exclusive pano pa kanema wa Times. Ndi Moses Kalonga Shawa Kunkuyu amene ndi nduna yathu yatsopano ya zofalitsa nkhani. In fact, amanena apa in a joking way kuti olo salary sadalandire, mwezi sunathe, mwezi sunathe. Mulipweteketsa wangongole. Koma alandira posachedwa pompano. Ayifika ndithu. DODMA, Department of Disaster Management Affairs, ikuoneka ngati kuti anthu sakuyikhulupirira, for lack of a better word. Sakuyikhulupirira chifukwa chani? Ndalama mbuyomu za nkhaninkhani, mabiliyoni adadyedwa. Why should people today donate kudzera ku DODMA, Minister Kunkuyu? Ndizoona kuti chikhulupiriro mwa bungwe la chidakhala ngati chidachepa, koma ndi department imene idakhazikitsidwa mu ofisi mwa president kuti igwirebe ntchito zimene zizi, kusonyeza kuti ndiwowa amene ali ndi structure yokhazikika yofikira pena paliponse. Kuti muione structure ya DODMA papepala, mukhoza kunena zokuti this is the best zimene tikufunira tikhale nazo mchinthu changati ichichi, chokuti kuchokera pa leadership ya pa central ipite m'ma district, iyang'anire mbali zonse, kuti kutabwera disaster, aku health akuti adziti chani, akuchitetezo adziti chani, nangako zamaphunziro atani. So aliyense agwemo, that structure is there. Mpaka na mukapeza kuti pa district level, district iliyonse mukapezako a disaster response kind of an officer. So there is an officer amene ali charged ndi ntchito. Izizi then structure yabwino kwambiri, koma mmene makhalira structure iliyonseyo kukakhala kuti kuli tiwanthu timene maganizo awo ndiolakwika, ndi amayipitsa chinthu chija, mokuti kuyipa kwa DoDMA sikuyipa kwa bungwelo, sikuyipa kwa department, koma kuyipa kwa anthu amene atalowa mmenemo amaona kuti, oh, zabwera zindalama, wena akokoloka ndi madzi, koma ineyo ndi amene amanga nyumba yanga. That comes from mitima ya anthu, mokuti panopo nkhale tunena pano alipo ku DoDMAko amene akhoza malakalaka kuti anyambite, amene akamaona ndalama zizikubwera mtima wako umakhala kuti, koma izizi ndidakhala kuti ndili ndi mpata ndikhoza utapa kumotere. Koma nawo a president nakuti kuyambira aliyense amene akupereka ndalama ku DoDMA akhoza kufuna report, akhoza kufunsa report zanga zimene ndinapereka ine zija mukasiya kuti, kapenanso akhoza kupanga adopt a camp kuti ineyo tingotenga makampu awiri awa, yakunyambadwe, yakumanja, kaya ndi apa Samaritan. Makampu amenewa ndi amene tiwatenge ife ngati banki yakuti yakuti. Zimene zikufunika pamenepo, daily kuma cluster amene alipo under DoDMA amapereka maripoti awo. Maripoti amene aja amabweranso ndi needs assessment report kuti kodi district yakuti, malinga ndi mmene ayendera mmakampu muja, musowekera zinthu zanji. Ndi report imene every day tikumalandira kuti kuchikwawa center yakuti yakuti pakufunika makapu, pakufunika mbali, zimachitika zimenezi. Ndi at least imenechi tikhoza kutenga nkukupatsani. At times ichi ncha center yakuti yakuti kuchikwawa, ndi kuti mungotenga center imene a DoDMA musavutike nkubweretsa zinthu kuno. Ife ndalama yathu ija tikusamalira kampu iyi. Pomaliza, mukamaliza mutipatsenso report kuti report imene inuyo zimwe mwapereka zija ndizi kuti mumapereka motere. So ndi chinthu chabwinobwino, koma kuti umbavawo umakhala mwa anthu. Ndiye pano pofunika ma safeguards. Ma safeguards ake ndi otani? Ngokuti kukhale accountability, transparency yabwino. Chimene chikuchitika chilichonsecho chikhale ndi maripoti ake. Ripoti imene isangothera pa level yaku district assembly kapena kuthera ku DoDMA, komanso ifika mpaka na kwa president iko. Mabanki ngakhale a dziko la America aize ambiri akuizemba DoDMA, akupereka ku mapartners amene akhoza kuthandiza anthu more efficiently. Isn't this a vote of no confidence? Oh, I mean, it is. It is, is it? It is. It is a vote of no confidence. That's what I am saying. Kuti anthu abuild okha that trust. And that trust, ikakhala yapangidwa lose, to regain trust zimatenga ka process. And that process zimatengera iweyo kuonetsera kuti tsopano tikufuna kupanga zinthu mosiyana. A president akuwathandizira tsopano kuti makosana kuti chinthu ichi pangere gain trust, because ndi chimene chili ndi structure yokhazikika imene tichifunenso nkhale mawa. Kuli anthu amalandira masalary by simply being mu DoDMA nkhale kulibe cyclone, chifukwa mudzikhalabe momwemo. We cannot throw this thing away. But you are mindful kuti DoDMA ili mu office mwa president. Yes. What does that tell, or also on the integrity ya president? Ndanena kuti all these people that are working in that office, Including the president. And those people that are working under the president. Including the president. No, DoDMA is a department in the office of the president. So the president does not work in DoDMA, but DoDMA operates under the president. Come again on that. The president does not work in DoDMA. A president simudzapeza apita kukagwira ntchito ku DoDMA, koma a president amenetsa report from DoDMA. Ndinu anyamata anga. Koma DoDMA yo ili mu office mwawo. DoDMA ili mu office. He has the final authority ku Ndipo DoDMA. ndikhoza kuwuzani panopo kuti akuluakulu a management ya Times simudzayipezapo idzagwira kamera muno. You will never find them holding a camera. Samadzagwira ntchito muno, koma wakamera wa muno amagwira ntchito under that management. A president samakagwira ntchito mu DoDMA, koma DoDMA imagwira ntchito mu office mwa a president. So a president akunena zoti ndaona mmene anganene wamkulu uja kuti chithunzithunzi tachiona pa TV sichikuoneka bwino. A president so akuti mukamapanga zimenezo ndifuna report, osakhala yazokha zimene takupatsani ife 1.6 billion ichi, koma I will demand a report even zimene mwalandira kuchokera ku Times TV. A president iwo anatani on 6.2 billion ya COVID imene mpaka pano sikudziwika kuti idayenda bwanji? Zimene zichakaonona adachitika. Report imeneyo ndiye kuti ikaperekedwa, I think we can talk about that. Sidaperekedwe mpaka lero. What I am saying is imeneyo sindingayankhe competently as of now. Chifukwa cha? Chifukwa choti zidachitika pambuyo pa report imene ndilibe. I was not in the office then. Okay, so that's a fair view kuti you cannot only answer chifukwa choti simunali mu office. Exactly. Chifukwa kuti koma tati ndipeze information, ndiye kuti mukandipatsa assignment imeneyo ndingoyimba mafoni kuti tatipatsani ripoti ya izi, ngati iliyo ikhoza kuperekedwa, ndipatseni. Simukuona kuti mavuto a DoDMA, kuti anthu akuidoja DoDMA, ndi chifukwa cha zinthu ngati zimenezo, kuti 6.2 billion idasowa, palibe amene wamangidwa, palibe amene akuyankha mlandu mpaka pano za serious? And yet you are saying kuti tisonkhe ku DoDMA, tithandize masaido, ndi anthu akumanena kuti nanga 6.2 billion? Ndi pamene ndanena kuti regaining trust imakhala process, and zimenezo mwina njira zina nzoonetsa kuti kodi amene adapalamula zakuti zakutiyo adaononga izi, dathana nawo Kuli zii motani. Kuli zii. Zina mwa zimenezozo izi ndikukamba zokuti popeza ti chatigwera, we cannot stop today kuti ndisayambe kuthandiza anthuwa chifukwa tili ndi ripoti, tiona cha adamangidwa pena sadamangidwe, koma kwa lero tateni tipange izi. Chimulimbitse mtima munthu nchiyani? Ayi, tsono chomulimbitsa mtima chikhoza Sindinamalize. Chabwino. Chimulimbitse mtima munthu nchiyani kuti akapereke ku DoDMA lero pamene kuli nkhani za COVID? Ndi pamene ndikunena kuti chomulimbitsa mtima chikhoza kukhala chosungunukirako, chokhala ngati chamberewere. Muvomera re? Nanga si institution itayiona inachita zina zosakhala? Chabwino. Chifukwa inkhala president sananene moikhala itanira malonda kuti bweretsani ndalama zipite ku DoDMA, bweretsani zipite ku DoDMA, akuti aa, DoDMA kayipatseni chifukwa tili ndi structure yokhazikika komanso ndi dongosolo la ma logistics, kuti ngati mene kulili kunsanje sapezeka kuti adziti inu abungwe lakuti mufuna mupititse soya, ndebwera ndikubwerekeni ndege mupititse, pamene a DoDMA aja apanga ndandanda wawo kuti atipatsa awa chimanga ichi, tinyamulitse ndege zipite uku, zipite uku, because DoDMA has that structure. Ndifaka president akuti okay, tawapatsani, koma kwa amene mukuona mukhoza kukwanitsa kunyamula zinthu zikupititsa pa center, akudziwa zimene za president, there can be some trust issues with DoDMA, koma teni tiwathandizire kuti trust imeje ibwerere pang'ono pang'ono. Ibwerera bwanji? Chilichonse mutalandire mutipatse ripoti, komanso amati akupatseniwo ripoti yawo alandire, ndiponso inu mukamakapereka nkhale mukapereka osadzera kwa president kapena osadzera ku DoDMA straight, mukafunse ripoti yanu, ami mupereke ripoti yanu, aliyense adziwe. Nchifukwa mwamva dzulo a president amatchula nkhale amene apereka 2 million kwacha, akuti apereka 2 million kwacha, akuti apereka 50 million kwacha, akuti apereka 1 million rands. Atchula zonsezi ncholinga chakuti chani? Wa DoDMA adziwe kuti a president akudziwa, dziko likudziwa, ripoti tiyifuna, komanso mwini wake watipatsa ndalama uja ripoti ayifuna, mokuti aliyense wapereka ndalama uja pakutha pa izi ali ndi ufulu nazo, tipatseni ripoti zimene tinagula, tinakupatsani ifeyo zija mwakapatsa ndani? A president mamva dzulo amatchula makatoni asopo, amatchula mbale, ena atipatsa mbale, ena atipatsa nyali zokwana 20, ena atipatsa matenti okwana 40. Kutchula zimenezo, that is to say we are being transparent. Ndipo inunso a DoDMA mverani chimene chichi kuti I am taking up your role now yomafuna kuti ndikuthandizeni kupanga wash image yanu chifukwa muli mu office mwanga. 1.6 billion yayikidwa kuti tithandizire zimenezi, sizibweretsa bwenje mu budget yathu? Komanso kuti kodi the recovery, anthu mwathandiza bwanji? Ena alibire tupokhala, sangakhale ku camp forever. The cost of rebuilding the country zitheka ndi zija timakamba za 2063? Budget yathu ndiye mabowo ndi kale. Nyamabowo ndi kale. Ndiyoperewedwa ndi kale. Ndichifukwa chake maona khala Minister of Finance nthawi zina akamatchula zina amakhala at pains, kulakalaka adakachita moonjeza, koma nkumodzi zoti ndalama tune nazo sizipitilira apapa. For that reason ukuti khoza nkuonjezerako motere, ukunso motere, foti budget yathuyo njokuti imadalira kale kuthandizidwa. Nzachidziwikire kuti expenditure ngati iyi imene akambirana cabinet, ayitanitsidwa ndi a president kuti ipange approve that expenditure, 1.6 billion, definitely ikumba kadzenje kena. Koma now let's look at the situation mmene tafikira pano. Anthu amathawa nyumba nkusiya ufa, kusiya TV, kusiya choyimbira, amati tisamale moyo. That same kachitidwe ka zinthu ndi zimenenso dziko limenera kuchita. Mukakhala ndi utsogoleri, utsogoleri umafikapo kuti tiye tiyiwale izo timafuna titapanga, titagula kaya timange ujeni, tingati chani, memorial tower kapena chiclock tower chanyuwa. Ah no, that's a luxury, tiye tiyambe tazisiya. Timafuna titapanga zakuti zakuti, tiye tiyambe tazisiya, koma titeteze miyoyo. That is what has to happen now. Anthu amene aja amene atetezedwa aja akuonjezera productivity ya dziko. Yeah, but I haven't heard ndalama specifically going towards recovery. Tungopanga ndalama zoti anthu adye m'makampu ndi zina, koma the bridges zapita. A president Sindinamalize. The bridges apita, misewu yapita, nyumba zapita. Where are we going to get that money yopangira zimenezi? A president anafotokozera ma strategic areas amene akufuna tiwayang'ane, ndipo atikhazikitsa titsamire pa zimenezo. Choyambirira, anthu amene atisiya, tiyeni onse aja ayikidwe mwaulemu, tipange account for wina aliyense amene asakupezeka padakali pano. Tiye tisamalire amene apezekawo kuti akhale ndi chakudya komanso akhale malo abwino nasuntha kukhala malo otetezeka. Kumapetoko tiye tipange rebuild. So mukaona tidakali panopo kuti osowa uja sitinampange account for, omwalira aja sitidakwirire onse, odyetsedwa sitidadyetse onse, makampu ena chakudya sichidafike. Pano sitingakambezo kuti bridge yachokapo chatiyamba bwanji, koma tionetsetse kuti ma bridge amene ndi misewu imeneyo pakhale a temporary arrangement. Ndimamva nkhala Paramount Lundu yesterday akupempha President, "Bwana, musatipatse cha permanent lerolo, tengani kaya ndi dothi mukwirire, bola magalimoto adutse ndi chimanga akafikitse kwanthu." Zimene za President anavomereza nazo kuti yes, iyi iyambikira as we are talking now. Nkhale kuchikwawa kumene tinapita dzulo, pali malo ena kuti anavuta, koma payendayenda ma grader, pakukwiridwa as we are talking, kuti at least njira zikhoza kupadutsika. Padzana pomwepa you found kuti msewu wa magalasi unali osadutsika, koma after some time a City Assembly akagwiragwira ntchito. So those temporary rebuilding arrangements are in place kuti rebuilding ya pang'ono pang'ono izichitika, koma the actual rebuilding in a permanent kind of manner, zimenezo it will take time, and definitely a President adzafotokozeranso kuti kodi rebuilding plan imeneyo titani nayo, and ikhalanso ndi ma time frames, ikhoza kuyenda mtunda watali bwanji, komanso ifuna ndalama zotani, atithandizeni ndani, patizipeza bwanji ndalama zimenezo. It's something that we cannot start to talk about or think about. Tiyikeka amene atiferawo. Amene atiferawo tiyeni tiwalemekeze, ayikidwe maulemu. Awa amene ali kumakampu aja asafenso, komanso wina amene adakali m'malo mmene madzi akhoza kuononganso asunthidwe. Akuti chikubedwa chakudya m'makampumo, chikuchitika nchani? Zimenezo ndi mudzampeza kuti Mmalawi wina mtima wawo munthu alibe, wina osatinso kungopita nkukazemba nkumakaba, ati koma nkuyamba wakuwa kuti madzi akubweranso, madzi akubwera. Zoona, kuti anthu athawe, awabere. Akuti madzi akubwera, nkukaberanso. And kuba kumene sikuchitika mmakampu mokha, kuchitika m'manyumba mwa anthu amene agumuka tsopano, alibe security. Anthu akalowa nkukabera zinthu zawo foti zikuonekera kunja kuti muli chakuti chakuti, nyumba yakugwayi. So zimenezo a President apempha kuti tisapange za mtundu umenewo, ndi chinthu tsopano cha mumtima wa munthu. I haven't heard any serious directives apart from kuti mbendera itsike ndi zina zotero, koma in terms of moving forward, a Minister a Transport ndikukulamulani 1 2 3, a Minister a Finance ndikukulamulani 1 2 3 pa nkhani imeneyi. Nkutheka maybe I missed it. No, you haven't missed it. Koma kuti mwina ndikanena kuti ndisayankhule ngati ndikudzudzulani kuti we are jumping the gun, koma a President akhala methodical in the way he is approaching this whole thing. Kuyambira kuyambirira akuona kuti, "Oh, this is a state of disaster," he declares, "tifuna ndalama," calls cabinet, tipanga approve expenditure. Kenako tatiye ndifuna ndiyendere mmadera, ayenderayendera kumapereka ma updates. Ma updates amene aja wakhazika mu nyengo ya mourning ya 14 days. Mu 14 days imene ndatchula ma strategic areas amene tikuyang'ana aja, zifika no paja pokuti a President sangamapereke ma updates daily. Zikafika pene paja timva kuti a President apanga exit bwanji pa ma daily updates iwo, kuti akamachoka pamene pa a President anena zakuti tikamapanga rebuild kapena moving forward, za anthu amene akusowa chakudya adziyang'ana ndani, za anthu amene za magetsi amene asokonekera kuti tiyang'ane motani, ndipo ma target akakhala nthawi yatali bwanji, kumoyo kuti tipatse ntchito imeneyo ndani, ndipo ikhale zichitike mu nthawi yatali bwanji. I believe the President, in the approach that he has taken, apanga zinthu zoyenera akamasiya ma daily updates iwo. It cannot just be, "Ah, basi ndabwera ndikupatseni update ya lero." Lero siya kupita kuzomba, kumachinga malo ya Western Region, kuchoka kukayenderanso ku Mangochi, tikukhulupirira ndipo mpano apeza kuti afikira monsemo. Akafikira mmene muja, nonsenu mudzakhalanso mchidwi yoti a President mwayendera anthu aja, so tatiuzani. Resettlement ya kumene kwachitika zinthu zoopsa kwambiri ngati ku Chilobwe, ku Three Ways, kumanja, awa ndi malo amene akhala ali mmakhoti, nkhani za mmakhoti, iye ayatsike anthuwa, ina wina kukatenga injunction asatsike. Do you take responsibility ngati boma kuti you were not firm enough, because you saw that happening in one way or the other? Mumadziwa kuti malawa awa ndi angozi, but you allowed people kuti amange kumene kuja and mangoyang'ana. Ngati boma, do you take responsibility kuti you could have done better? Ndinene chonchi. Yes. Nkhani ya kumene kuja, kumadera kumeneko, mukapita kumadera kuja nkumati boma silidalimbane nafe nkuti litichotse pano. Mwina anthu aja mitima mwawo akhoza kumakhala kuti akuseka, kapenanso anthu amene atisiya akhoza kumakumbukira m'mizimu mwawo kuti koma adabwera enake, adabwera enake nkudzatiletsa tichoke pamalopa. Atisiya m'mizimu mwawo nkumati, "Koma ineyo ndapanga nawo perete ukaguba kulimbana ndi Blantyre City Council kuti musatithamangitse." Alipo anthu amene wamwalira. There are such people who have died amene m'mizimu mwawo akukumbukira, "Ndasaina nawo petition yowakana Blantyre City Council kuti asatithamangitse. Ndasaina nawo chopita ku bwalo kapempha ajaji kuti mupereke chiletso kwa Blantyre City Council asatithamangitse. Ndasaina nawo ine, pano ndapita, ndili kumanda." Those spirits are speaking now because there have been efforts from the government kuyambira engaging them, "Akuluakulu, malo awa ngachabe, tiye tisamuke, kumadutsa madzi okwiya kwambiri, tiye tisamuke." Koma mwina nkhani zina ndi ulanda wa malo, kuti it's a bigger picture, we have to look at it from that angle, kunena zokuti nchinthu chachikulu chimene anthu afuna kuyandikana ndi kutawuni kumene kumagwiridwa zintchito, kuti timafakitole ndi mabizinesi, koma at the same time afuna apezekali mpokhala, chifukwa kuti akakhala kutali kwa tawuni mwina mayendedwe adzivuta. So that's another issue. Koma zimene sizipangitsa kuti mulekerere kuti anthu akhale pamalo achiopsezo. Ndi nkhani imeneyi tiyang'ane tonse kuti kodi kuboma kudzera kuma institutions aboma ngati city assemblies anapangapo gawo lanji? Ndiye tiyang'anenso anthuwo, ma citizens, kuti kodi iwowo anachiyang'anira motani chokhudza moyo wawo? Tiye tikumane ndi mafumu. Mafumu pogawa malo amenewa anachiyang'anira motani? Ineyo ndacheza mafumu ena amene sindiwatchula. Ndacheza nawo mafumu, ndafunsa kuti, "Afumu, taonani zachitika apazi, taonani zachitika apazi." Mafumu angapo andiuza kuti munenazo ndizoona, munenazo ndizoona, koma kuti kodi tinakatani? Zothera penepo, tinakatani? Koma kuvomerezana ndithu. Yeah, but I thought the government could have been more firmer. The government can be firmer to the level yakuti nkukayamba kupanga demolish zinthu zija, which is something that happened. Koma while the demolition exercise was in progress, you find someone rushing to you with an injunction. When it gets to that, no firmness, no level of firmness can beat that. Pamene tikuyankhula pano, alipo anthu ena amene they are still stranded, kapena mwina athamangira pamalo pena koma sadadye mwina 3 4 days tsopano. Ndimafuna mutayang'ana kamerayo, mwatsimikizira zotani? Ena they are still waiting for help, adakali m'mitengo. Kodi muli ndi njira yonena kuti disaster strikes today, madzulo wake anthu adye, eh? That's the kind of government imene anthu akuifuna, osati tidikire achinaonjezani kenani kapena ndani achite mobilize kuti anthu adye. As soon as a disaster strikes, government should be able to respond immediately. Zimenezo mudziwe zoti zimakhala ndi ma responses osiyana. Kudera kwina kumene kuliko kuti nkofunika ndege, for example, ngati ndegeyo mulibe, dziwani kuti sikufikika olo titafuna changu cha mtundu wanji. Chifukwa choti mudadya ndalama zokonzetsera ndege. Iyayi. Zimenezo ndayankha kale kuti amene angayankhe ndi oyendetsa ndege. Chabwino. Koma ngati mwinaso kapena nyengo yasokonekera, ndiye kuti kumene koko sifika, papezeke njira zina zimene zifika ndithu mochedwera. There zititengereni kuti ifeyo kuti Amalawi resilience yathu tikuyipanga build motani, kuyambira kupewa komanso kukhala ndi kuthekera pa district level, kuti response imeneyi ikhoza kuchitika from district level. And do you know kuti pali ma district amene kuyaka moto, choletsa moto sichibwera? Dzanadzana ali kuwapsa chipatala kuChikwawa East uku, choletsa moto kuti chibwere, chikamakafika kafunso kuti modzatani, chifukwa choti moto wayaka watha maola. Koma kuti chinyamuke Blantyre, chisesereke mapiri, chikaletse moto, we don't have zinthu zimenezi. Tsono ifeyo ngati Amalawi tiyambe kuphunzira kupanga invest mu zinthu zimene zikhoza kutenga ndalama zambiri lero koma sizigwira ntchito lerolo. Titanena zoti boma la Malawi ligula ma helicopters 5 today, kukhala nkhani zachani zima helicopters, pamene aku Zambia a president angoyankhula nawo, ndawo kuti angotenga. Yeah, but ukamaona zochitika zanu kubomako, you don't seem to get the sense of it. Inuyo mukuoneka kuti muzimvetsa, koma mmene mmachitira zinthu, the priorities zimene muli nazo, ndalama kungobetsa, kungobetsa 750 million. Iya, sindinamalize, kungobetsa, eh? Zinthu zanu mukamachita zooneka kuti, ah, kodi anthu awawa akudziwa mavuto amene tinawo mdziko muno? Mukafuna kuyenda mungoyenda mmene mungayendere, momoti tikadakhala osamala kumagula zinthu pang'ono pang'ono. Lero ulendo uno tigula helicopter imodzi, tigula chozimitsira moto chimodzi, koma the way mmene mmaonekera kumtundako, you want to live moyo wa lavishly pamene dziko lino losauka. Muyankha bwanji nkhani imeneyi? Ndinene motere, mtsogoleri. Zina zimachitika chifukwa chakuti mwina tikusankha kuyang'ana mbali imodzi, kapena mwina tilibe kuthekera koyang'ana mbali inayo. Nkhani mwanenayo kuti kubwezeretsa zinthu zimene ndimatchulapo, tizikhala ndi ma national assets ena okuti sagwira ntchito lero. Inuyo mukhoza kuona kuti mu nthawi yayitali asilikali athu sadakhalepo ndege zanyuwani. Zagulidwa panopo, zabwera mdziko muno, kupanga ti invest moja mu zinthu za dziko tsiku lina. Saulada kulandi boma la DPP kodi? Yeah. Do you take credit pa ndege? Pa ndege? Yeah. Tamverani, bomatu likafika nkuona zoti izi tikufuna kuthetha, boma likhoza kuthetha. Ndiye muone ndege zimene zija, tidakafuna kuti aChakwera athethe chifukwa chakatangale madalo wapena pene pamaoneka ngati sipakuoneka bwino, zidatha kuthethedwa. Padachitika katangale pa ndegezo? Yes, munali mafunso padzanadzana pomwe kuti ndege zinaenda bwanji, kukhala ngati pena pake. Ndiye wafunsidwa mafunso ndani za ndegezo? Yeah, ndionera kuti padakhala pofuna kuti ayimitse kuti zinthu izizi mwina sizingatipindulire, kuti atha kukhala kuyimitsidwa, koma pozindikira kuti zinthu izizi ndi za dziko, these things ndi za dziko, onyambita amene adaonongapowo zioneka patsogolopa, koma izizi ndi za dziko, tiyeni zinthu zibwerebe zikhalepo. Mukudziwa kuti dziko la Malawi silinakhalepo ndi magalimoto ogwiritsira ntchito mu public sector ochuluka kwambiri ngati imene alili lero, ma ambulance, magalimoto a polisi. Amatipatsa atu a WHO. Kupereka zimene zija zimatengera kuti inuyo ndi a WHO munakhazikana motani mu ubale wanu. That's why takhala ndi zaka zomapanda kupatsidwa zimene zija. Kudzangobwera apapa kwavumbwa ma ambulance. There are ambulances zimene mwina zina zikafa tumene zoti, "Ah, iyi mukuti afa mwaunjika chifukwa cha kamtima kacha kukuti tili zambiri." Yeah, but there are also other organizations and countries amene they have questions in the fight against corruption. Yes, of course. So much as WHO akutipatsa ma ambulance, pali maiko ena amene akumatifunsa mafunso. Of course, mafunso amene oti akhalapo, ndipo mafunso amene adziyankhidwa, koma kuyankha kwakukulu kwa mafunso amene ndi zomafuna kuonetseratu kuti inuyo mukhala transparent and you have a serious fight against corruption. Mukangoonetsa zimenezozo, mafunso amene adzithaoka. So you think we are putting a serious fight? Oh yes. Kutiko? Kwambiri. Kuti? In the fight against corruption. Kuti? Ku Malawi kuno. Sikukamba za 6.2 billion ina mpaka pano kumangosisitana kusisitana basi. Mverani, mtsogoleri. Tili ndi bungwe la Anti Corruption Bureau. Eti? Yes. Ntchito yake niyo mukuidziwa. Bungwe limene likangopatsidwa ndalama likagwire ntchito, ngakhale amene angabe ndalama zikayaniza. But it's not just about that. Mzimayi uja mukungomvivinyiza, kumvivinyiza, malo mothana ndi katangale, angokhalira ku court. Ineyo chimene ndingakuuze, popeza kuti mwatchula za mzimayi, something that she has done very well, chimene ndimati nkaona ndimayamikira, ndi chakuti wapangitsa kuti anthu adziyang'ana ACB kuti ndi chigalu chathu chimene tikuchidalira ngati dziko. So in terms of rebranding ACB, Koma mammanga pachingwe No, mzimayi uja. and Mammanga pachingwe. restoring the image of ACB. Mwammanga pachingwe mzimayi. Ngosamangidwa. Ngosamangidwa? Ngosamangidwa, ngosamangidwa, ndipo Interdiction chiyani? Ngosamangidwa. What are those things? Tsiku limene Amalawi atadzangomva kuti mulandu wakuti uja akuti akalowa kujere anthu aja, mulandu wakuti uja akuti akalowa cement gate ija, munthu apite kuChichiri, chakuti ija akalowa kuChichiri, anthu akadzangoyamba kumva zimenezo, I am telling you, the level of credibility kapena trust in ACB, it will shoot through the roof. Mumaponya pang'ono komanso kutenganso chingweso kumanganso. Yeah, Eh? mtsogoleri. Anyway, poti lero tabwera kudzakamba za ma disaster, tisathe mawu. Tingokhala pa disaster pomwepo, but you cannot come here on a national television and say kuti ACB tikuyithandiza when mzimayi uja angokhalira ku makhoti day in and out. Maneno tichokeko kumeneko. Tumaliza imene. Ndikamayiyankha musandidule. Yankhani. Ndimanena kuti bungwe lija ndi lathu, la Malawi. Amalawi atangoti kuyambira mwezi wa mawa angoona dzimakesi zipita khoti, papa atawaletsa ndani? Ya interdiction simuyiyankha bwanji kuti? Yeah, za interdiction. Ya interdiction simuyiyankha Za bwanji? interdiction izo nzawo kuntchito kwawoko, iwowo ndi ma employers awo. Zimenezo akambirana, zatha, zili kumabwalo. Amabwalo imene atazimalizire, mapeza ndimaona kuti apangaso the surface kuti the issue is going. Zimene ndule nazo kuti mumaponya thandizo, kenako kumuponyanso chingwe, kummanga mzimayi. Tsopano ukulu umene ataonetsere iwo aja ngati bungwe, osakhala ngati individual, ngati bungwe, angopanga zofuna za Malawi. Angopanga zofuna. Ngati akuona kuti a Brian Banda adaponda ufa pena pake, angobweramo changu. Akuona kuti Moses adapanga zina zake, angobweramo changu kuti anthu adziti, "Aha, mukulimbana naye." Koma akati apange zimenezo, Zitizo? Zofuna kuti apange za ntchito. Zinapangika liti? Ndi zimene unena kuti ma interdiction, machiyani. I'm giving specific examples. Kuti those 45 cases, mpati pene panaponyedwa chingwe kuti musakawamange? Those 45 cases, 45 cases, I'm talking about 45 cases zimene zidaperekedwa kale. Kuyankhula ngati wandale kapena kuyankhula ngati inu simukuona zochitikazi kuti pali masipanala amene akufuna kumpana mzimayi? When I was looking at those 45 cases, umboni wake ndinawerenga pa newspaper at the time. Nthawi yatithera. Oh, mwayimaliza? Ah, ndiona kuti sitipita kulikonse ya, chifukwa mmene ndionera ine, mmene muonera. Tikhale tsiku lina. Eh, tikhale tsiku lina. Chifukwa imeneyi ndiyofunika program ndithu. Timalize bwanji ya? Iyo simunachenjere bwino pamwe, simunachenjere Akunkuyu, simunachenjere bwino. Inu monga simukuona kuti ku ACB ku mukuyimanga kwambiri? Kulunga. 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 Koma mmasuleni nzimayo. Ayi. Yakuishi. Ine ndaona atagwirana chanza nda president sabata 2 zapitazo. Iya, akugwirana chanza zina, akugwirana chanza Ayi, zina. koma athamange, agwire ntchito. Chabwino. Amalawi ayembekezera zambiri. Mawu anu omaliza madzulo ano ndi otani? Ndamvanso kuti ku masenta ako anthu akufuna kuti tatswayitswaya kuti bonya atopa nayo, mwagulire kanyama. Tsopano tikere tsogoleri, zimene zija akuzichita fulandira zakudya. Ndifaka kukamba zosankha. Koma senta ngati yakumanja, masenta amali mtown muno, ndikuwuzeni, anthu amene akusonkhanitsa ndalama zawo kuchokera m'matumba mwawo kumakawagawira anthu aja, nkukapatsa kuti chicken and chips, apita atakafunsa kuchikwawa. Atasamuka, atapita senta yakumudzi kwawo, iye uja amene akuti akufuna adzilandira kaya nyama, ine ndingomumvetsetsa kuti mwina amatanthauza kuti mutipatse kachakudya kuti kadzikhalitsa m'mimba, ifasiro zoti china chibweranso. I think that's what he was Mwina amafuna ife ndamuona akumasulidwa kuti akusankha bwanji ngati kuti mwakuti, koma tipange appreciate anthu amene akupereka mathandizo osiyanasiyana. Ine ndimafuna sanachoke ndiyankhule za makosana awo a Land Rovers crew, makosana amene aja. A Land Rovers crew. Land Rovers crew, pali makosana ena ake sindi amene ndawaonapo. Ine mwina ndimakonda Land Rover nanenso. Ndamva Koma kuti makosana awa- makonda ma Land Rover. Ine ndimakonda ma Land Rover kwambiri, koma makosana awa anagula ma Land Rover awo ndalama zawo, ndi amangopita kukakwerera mapiri, kakumakasangala kuti ifeyo ndife anthu ama Land Rover, mudzawajoyina tsiku lina. Koma what they have done pa nthawi inoyo ndikugwiritsa ntchito magalimoto awo aja amene anawapanga refurbish ndi ndalama zawo, nkumatenga zinthu mtsogoleri kukawoloka misewu imene ndiyovuta. Those gentlemen and ladies, ineyo ndawaombera m'manja kwambiri. Zimene zija, Amalawi tatithandizani mwa mtundu umene uja. Komanso ena amene apresident awathokoza kale, ena akunja kwa dziko lino, Amalawi ochuluka amene akumatenga zinthu zawo kuphika pasukatula pa center. Pomaliza, adzukulu, anyamata akukumba manda every day. Ndete thokozenso awo amene abwera ochokera ku Mangalande otithandizira kusaka aja. Ndikukhulupirira kuti imeneja siyothandiza rescuing per se, kuti akadaiva kuti peza kuti mwina anthuwo madziwo achita ngati atera, koma kuti ali ndi zipangizo zodziwira kuti apa pali thupi la munthu pasipo, apa pali thupi fa. Wina akuti ungokumba chikumbekumbe, osadziwira kuti tikumbapo, mwina pomateremo peza kuti mwakhala pa thupi, koma iwo aja ali ndi zipangizo zodziwira kuti apa kuti mtembo wagona. Mtembo wagona, ndikuti kumbana apa mosamala. So amene achonso tiwathandize, amene tiwathokoze. Koma pomaliza tikufuna kuti tiyamikire Amalawi onse ndi kukumbutsana kuti this disaster ndi yayikulu. Tikukamba pano, matupi ena amene anthu ena 282 akusowa. Those 282 tikhoza mapempherera ndithu kuti Mulungu awasamalire, koma inuyo mukudziwa kuti chachikulu ndi nkhawa yakuti 282 akumbeza kuti akusowa lero, nkutheka kuti amene angapezeka ali ndi moyo 282 are still missing. Are still missing. 438 amene akwiriridwa kuti amwalira. Ena ovulalawa alipo ochuluka, about 918 now, getting to 1000 mwina tsiku la lero. Amene avulala, zipatala ndi zodzaza. Go to mortuaries pa Queens, kodzaza. Even ma mitembo pene kuyikidwa posasamalika kwenikweni. So Amalawi, mwina tichitenge chimenechi kuti it's a warning. Tiziti tikamva kuti pena pake pakhoza kuvuta, tiye titenge. Wina adanena kuti Amalawi ife timakondana, ndife anthu abwinobwino, kuona ndi mmene tagwirirana manja pa mavutowa. Mumatisokoneza ndinu andale. Akuti timatani so? Basi, mumafuna kumatigawanitsa, koma Amalawi ife ndife anthu oti timakondana, timakhalana bwino. You think andale ndi amene mmatigawanitsa mdziko muno? Nzona? Ndizona. Nzona twe? Ndizona zenizeni, chifukwa chakuti muona wina akunena zoti tiye tigwirane manja, tipange izi limodzi. Nde nthawi imeneyoyo tikudziwa kuti tikhoza kukhala nkuperewera kwathu pa zifukwa zosiyanasiyana, koma nthawi iyo kuti anthu akulira, tiye tigwirane manja, mupeza kuti wina akubwera koma nkumanena zokuti, "Ah, koma ifeyo ngati tikabwerera mboma," nthawi yolakwika. "Ifeyo koma tikuona kuti boma lathu lili lakatere," nthawi yolakwika. Inu MCP, you are not politicking nthawi ya maucheni? Nthawi iyi tikugwira ntchito, koma kuti ntchito imene tikugwirayo Ndi umaonatu makaka achipani mayankhulidwe pena umaona kuti khanga takokera ku MCP. Ntchito imene tikugwirayo, mtsogoleri, kunena zoona zenizeni, inuyo anthu akakuonani amaona Times TV. Mutapita panjako nkukatukwana, sanena zoti a Brian Banda atitukwana, adziti koma Times osadzamveranso radio chimwe chakuti kwambiri. So ngati ife tikupita mmene tapangira respond kuthandiza wanthu mwa mtundu wonse, osalephera anthu akuona mu MCP, akuiona MCP chimodzimodzi mmene anathamanga wena atsogoleri a chipani china nkukapanganso respond, anthunso anaona chipani chawo mbali imene anaona kuti, "Ah, mtsogoleri wathu uja suyu wabwera." Koma china ndisangalatsa nchokuti atsogoleri ena ake amene ndikukhulupirira kuti ndanzeru kwambiri ananena zokuti, "Ah, ine ndine wachipani chakuti chakuti, mukundidziwa, nditchuleko, ndine mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma, koma a president time nawo." Namva MP wokwathuku akuti, "Ah, no, a president time nawo," koma ngwachipani china. Nthawi inoyo ndiyopanga zimenezi. Ikangotha nthawi imeneyo, aliyense akhoza kupita kumakayamba kutibula za ndale, ali ndi ufulu umenewo. Koma this time ndiyoyima limodzi ndikuwathandizira anthu aya. Ndiye mukanizo kuti andale amagawa anthu, ndizoona, chifukwa chofuna kuti tikhale ndi ulamuliro kwambiri pa anthu. Koma ifeyo ndale zenizeni izi zaoneka panozi, anthu amati akaona kwabwera President Chakwera, osalephera kumayiona MCP imene muchiti president wa MCP, Chimwendo wa MCP, Catherine Gotani wa MCP, Halima Daud wa MCP, uyu ndani wa MCP, uyu Michael Usi wa UTM. Akumaona zimene zicha, anthu kumayamikira kuti, "Ah, tamuona Vera Kantukule, ah, tamuona Madalitso William." Akuona zimene zicha, anthu kumayamikira zimene. Kukhala ngati kuti kumaliza mofuna ngati kudzitamandira ku MCP, Nawanso kutchula pamenepo zikhale ng'oma so. Ndikuyamikeni kwambiri, Minister Kunkuyu, No, thank you chifukwa very much. chobwera. Quite interesting, I must say, hearing you talk madzulo ano. Mwatilemekeza kwambiri. Matilemekeza kwambiri inuyo, because people need to, anthu akuyenera adzimva izi. Nthawi inoyo anthu adzimva izi. Nchifukwa chake tachita suspend mapulogalamu ena onse kuti tikambe kaye za mafloodziwa, komanso kuti tilire kaye maliro. Ndale tipanga. Inu simupanga nawo? Iyayi, koma ngati dziko. Ndale tipanga ife, mafunso a ndale tifunsa. Koma tilire kaye malirowa. Ambuye akudalitseni. Ine ndi Brian Banda, kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano. Ndinali ndi the Honorable Moses Kunkuyu, nduna yathu ya zofalitsa nkhani kuchokera kuno ku Blantyre. Tingoti mwakoma nonse and goodbye. Wow. I think Cape Beach looks amazing on that wall. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango. Candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal.